Aru tumi khan Dimapur te bohi kena kile village manu khan ke iman digdar kori thake? Itu pora ami tumi khan ke last warning di ase. Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi na rukhi kena ahi ase. Aru aji tu ki ase koile, bishi important la kotha apnan ke kobole ase. Etu tu ki ase koile, etu ekjon kala manu, ekjon plain manu pra ami khan Naga manu khan ke insult kura laga. Aru etu hi nohoi kena kha lua bi sob bon kuri dibo koi ase. Etu hi nohoi kena warning tak bi di kena ase. Tai koa tu, morom pra moi la video tu skip nokuribi, skip nokuri kena last tak sai thakibi. Etu ase koile ki koi ase, etu apnan bi bujibo. Dimapur te bohi kena nijor la power use kuri ase. Tai koa hisab te na, ki hisab koi ase na, etu ami khan sob milai kena sai sabo. Tai iman khusa uthi kena banai ase. Business la bi koi ase. Hoile bi apni business kurile bi, kut kut te kurile bi, apni bhal ase koile manu pra ki kobo? Na apni bhal thakile bi manu pra maribo, Naga manu pra maribo koise apni ke. Kun pra apni la opor te video banaise? Aru kun pra apni ke insult kura la koise? Apni iman khusa uthi kena koi thaka tu. Morom pra Naga manu khan etu janibo lage. Tai ki koi ase? Aru ekjon plain manu, ekjon kala manu pra ami khan ke warning dia tu, etu tu sorom la kotha ase de, Naga manu khan. Aru tai khusa uthise koile, ami khan Nagaland la rasta bi pura bon kuri dibo koise. Aru moikhan Naga manu khan ke kha lua bi pura bon kuri dibo koise tai pra. Plain manu ke sabole mon thaka khan tu tai bishi mon bikhaise koise. Etu tu tai ki hisab ami khan Naga manu ke insult kuri ase? Aru ki hisab etu Naga manu khan ke warning bi di ase? Jate ami khan bujibo lage de. Enai huni kena nabohibo lage de. Etu la bi tu hosa ase koile, manu ami khan ke iman insult kuri ase. Kha lua bi sob bon kuri dibo koise. Warning tak bi di kena ase. Ami khan tu ena sai thakibo, ekjon plain manu pra ami khan ke ena koa tu, etu tu apni bishi galti kuri na ase. Morom pra family members, etu la video tu ekjon pra ekjon ke share kuri di kena najana manu khan ke punchai dibi. Ami khan Naga manu tu eku kuribo naparibo nishina ami khan ke insult kuri ase. Aru ki hisab pra etu Naga manu khan ke warning di ase? Tai bisha tu video nabanabo la. Etu tu tai hosa pra video bana na ase. Nahoile kun pakla pra ena ekjon pra ekjon ke insult kura la kotha kobo? To kun pakla pra Naga manu khan ke warning di kena video banabo? Etu tu dimag thik ase na nai? Ekjon kala manu pra ami khan Naga manu ke insult kura tu bishi hunibole bi biya ase. Piche te hi tai la face tu apnan ke dikhai dibo. Kala ase na boga ase, apnan bi sai sabi. Etu piche te jan jabo tai ki ki koi kena ase na. To ami khan sob milai kena tai ki ki koi kena ase, ami khan sob milai kena sai sabo de. Tai la video tu sai sabi. Dimapur tu Dimasa laga ase. Aru kobo koise koile Dimapur te bohi kina tumi khan gaddari jenoka kore na, All India Bharat te sobse age gaddar koise koile tumi khane ase, Naga manu khan ase. Kile Dimasa laga jaga te bohi kina nijor power chalai kina Dimasa ke bi out kori kina aru village manu khan ke otyachar kora tu etu apni khan upor te FIR hobo pare. Dimasa laga Dimapur te village manu khan bohise koile Dimapur laga Dimasa laga eku objection nai, eku problem nai. Aru tumi khan Dimapur te bohi kina kile village manu khan ke iman digdar kori thake? Itu pora ami tumi khan ke last warning di ase. Dimapur te kun manu ki business koribo nokoribo, itu tumi koa laga eku odhikar nai. Kile koise koile Bharat te jikunu jagate, ekta jagate jai kina jikunu Bharat laga manu kam koribo pare, jikunu ekta business kori kina khabo pare, cholibo pare. Hoile bi tumi koa tu etu moi mon tu besi bikhai thakise. Kile koise koile tumi khan Naga manu bi bahar te kam kori kina ase, bahar te berai kina ase, bahar te business kori kina ase. Tumi khan Naga manu ekbar Nagaland gate tu bon kori kina dise koile, Nagaland Assam pora saman najaise koile, Naga manu khan khaboloi bi napabo. Itu pora tumi khan ke ami last warning dia laga ase. Kile koise koile tumi khan, tumi jenoka etu dukan khan, business khan dikhai ase, sob village manu khan kori ase. Are tumi koribi na, tumi ke kun mana kora nai to, kunba to tumi ke rukha nai to, etu business nokoribi, etu business nokoribi koi kina rukha nai to na. Etu pora bhal pora matha te humai lobi, manu khan logote kotha koboloi olop bhal pora kobi, manu laga mon te beya lage, eneka kotha nokobi. Etu last warning di ase, next time te tumi eneka koise koile bisi bia hobo. Nagaland uthai kina, Nagaland police khan ke bi koi ase, tai enoka kora tu ekdom golot korise, right kora nai. Apni khan parise koile tai ke oti joldi, tai ke parise koile joldi arrest kori kina jail te hali kina rakhibi. To tai pra ki ki koise, apni khan bi hunise koina ami hope kuri ase. To jodi etu la video te bhal lagise koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi, comments kuri dibi koi kena etu kotha bi family members khan ke janai di ase. To aji la video te imane ase, kiman jun pra last tak sai dise, apni khan sob ke thank you so much, aru bi next update te log kuribo dei. Cho.